Welkom fa dän näakjsten Video. Ekj frei mie, daut du doabie best. Gott haft een Wuat fa die. Vondoag es daut Thema: Ha nich Angst to veendren. Soo, vondoag moak ekj dän Video met miene kjliene Dochta toop. Un ekj hab vondoag een kjlienet Thema. Soo, veleicht es die daut oppjefollen, ekj hab eene niee Brell. Un daut deit waut veendren, daut deit waut veendren aum Jesecht, daut veendat waut uk aun dien Jefeel, die lat aundasch, väle woat daut oppfaulen, väle veleicht uk nich. Un daut es daut Thema vondoag. Gott haft ons nie jemoakt. En 2. Korinta 5, Varsch 17 sajcht daut soo dit: Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Soo, daut sajcht daut soo kloa. Gott moakt ons nie. Gott moakt ons to waut Nieet. Woo feelst du die, wan du toom Biespel die de Hoa schnieden latst? Soo, wan maun sikj de Hoa jeschnäden haft, selfst een kjlienet bät, oba du feelst die een kjlien bät aundasch. Du feelst die een kjlien bät bäta. Soo, dien Jefeel, daut häft sikj een bät opp. Un ekj jleew, krakjt soo goot uk bie Mana ooda uk bie Frues, bie Jugendliche, waut emma du aun die een bät veendasch, daut jeft die een nieet Jefeel. Un krakjt soo saul daut sennen von bennen. Hab nich Angst to veendren. Foaken denkj wie, na jo, wan ekj een bät aundasch woaren woa met mien Charakta, waut woaren de aundre denkjen? Oh, dee es aundasch jeworden. Oh, dee räden dit ooda dee räden jant äwa mie. Hab nich Angst, waut Nieet to sennen. Soo, wan wie ons Läwen Jesus äwajäwen, wan Gott ons een niea Mensch moaken deit, soo aus de Bibelvarsch sajen deit, daut es nich opp een Schlach, daut wie nu perfekt sent, wie sent emma goot, ons Charakta es emma goot, wie woaren ons kjeenmol veoajren. Nä, daut sent emma Dinja, waut doa bliewen doonen, waut wie veendren sellen. Un foaken hab wie Angst, Dinja loos to loten, Dinja to veendren. Moak een Unjascheet von daut, waut du verhäa wieescht ooda waut du nu best. Un daut aundre Dinkj es, waut ekj mucht sajen, een korta Sauz, waut mie wichtich es: Lot daut to seenen sennen, daut du aun Jesus Christus jleefst, daut du bekjieet best, daut daut een Unjascheet moaken deit von verhäa ooda waut du nu best. Un wan du denkjst, ekj sie bat nu emma Christ jewast ooda waut emma, best veleicht uk goanich, oba du hast soo jeläft aus emma, du hast nuscht veendat aun die. Soo, un du best veleicht emma Christ jewast, oba du hast nich werkjlich veendat. Dan mucht ekj die froagen, auf du vondoag metbäden muchst. Voda em Himmel, ekj kom ver die, soo aus ekj sie. Ekj laj die mien Hoat han. Ekj mucht eene niee Entscheidunk vondoag moaken. Ekj nemm mie de Angst wajch to veendren. Nemm mie de Angst wajch, waut loos to loten es, waut oolet es. Lot mie werkjlich en diene Henj nenkomen, daut ekj eene niee Kreatua woa, daut ekj een niea Mensch woaren kaun, daut ekj daut oole, waut ekj wia, loosloten kaun un daut, waut du ut mie moaken west, daut ekj daut kaun aunnämen, daut ekj daut kaun werkjlich läwen, waut du fa mie hast. En Jesus sien Nomen, ekj schnie daut oole auf von mien Läwen. Un Heilja Jeist, ekj lod die en en mien Läwen. Veenda mie no daut, waut Gott mucht haben, no daut Bilt, waut Gott en mie nenjelajcht haft. En Jesus sien Nomen. Leewe Toohorcha, ekj mucht die Moot moaken. Ha nich Angst to veendren. Soo, Gott leeft die un dee mucht die no daut moaken, waut hee die beroopen haft. Un wan du Froagen hast ooda du brukst Jebäd, du kaust mie sea wellich schriewen.